pamilya. Digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma. Nagkakasararo. May takot sa Diyos. Asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya. Asin iba pa. Ang gabos na yan. Digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente, ¿qué está pasando? Maray na pag-aaldaw sa imo partner dyan. Marina hapon partner, marina hapon sa gabos sa mga parantabay. Garo ano ka Sabaw? mo? Garo blooming ka ngunya na. Ikaw man, solteroon ka baga pag ilingon partner. Naka-Japorms. ha? Maray na hapon po sa gabos na Yes. ito mga parantabay. O Lunes na naman pala na no. Mag-iriba na naman giraray kita po mga tugang. Mga ka-family. Lunes na. Petsa 29 na kan bulaning Hulyo 2024. Magayon partner ang Lunes ngunyan dahilan ta iyuman ini ang primerong aldaw kang pagbubukas o pagpuon ka Correct. school year 2024-2025. Yes. Kaya sabi nga ni busy ang mga estudyantes, Oo. ang mga magurang asin mga teachers. Yes. Correct ka dyan. Tama ka dyan, partner. Anyway, maray na pagkahapon po sa kabos sa mga gustong makisalamuha ngunya na pagkahapon na ini ano. Pwede po kamo mag-text sa 0927-398-0955. Padang-padaman sa 0938-891-5475. Siring man sa mga nakasirip dyan sa satong Facebook Live, DCGB News Online. Salamat ang tabi, no? Magtao ka mo kang komento. Alam mo nang gusto nitong ipaabot kunya na pagkahapon na ini. Igwa ka mo ng istorya, kahaputan, gigibuhon tang maugma. Habang pigsisimbagan sa mga kahaputan. Sa abot kan sa muya na makakaya. Yes, tama ka dyan. And hello man sa mga nakatutok partners sa DZGB Live app. Diba? Igwa Thank ka you. tang app na pwede i-download Yes. kan sa itong mga paraantabay. Kung wara ki, transistor radio. Kung warang transistor radio, sa cellphone, halos gabos bagang tawag mo yan. Igwa na ning cellphone ni. Yes, May mga cellphone na baga partner. Pwede po nindo i-download. Kay puwan sa nindo tabi ning internet para mag-download. Paka-download tabi nindo kang DCGB Live app. Automatic nang matanog tabi yan. Yes, ano? opo. Kada pagpindot nindo ka yan, automatically, automatiko, nagtatagdo ang Talagang microphone. the best na. Nakikisabayan partner sa pagtagdo kang oral. Nagbubonus man ang microphone ta. Sige, pabayaan na Medyo yan. loose. Arog talaga ka yan, ha? Anyway, partner, handaan kan Department of Education Bicol ang pagbubukas kan klase ngunyan pong aldaw Hulyo 29 sa mga pampublikong eskwelahan sa rehiyon sa paagikan Oplan Balik Eskwela. Sigun kay DepEd Bicol spokesperson May Flor Marie Humamil, ang Oplan Balik Eskwela iyo ang maserbing plataporma kung saan ang mga magurang, estudyantes asin iba pang mga kapartner kang ahensya pwedeng magpaabot kan sa inda mga kahaputan, may koneksyon sa pagbukas kan klase asin sa mga proseso kaini. Igwanin mga helplines asin help desk na pigbugtak sa mga eskwelahan. Kasabay kan pagpuon ngunya na aldaw kan Balik Eskwela. Sinabi ni Humamil na base sa datos kan sa indang policy planning division, nasa 1.8 million na mga estudyante ang target enrollees asin malaog sa klase ngunyan pong school year. Nagpahayag naman ng pasasalamat si Humamil sa gabos na nagtarabang sa Brigada Eskwela, siring kang mga LGUs, mga magurang, private sector, stakeholders asin iba pa na naging parte para maipreparar ang physical resources, needs asin arrangement ka mga eskwelahan sa bilog na Kabikolan. Yon, mga tugang, today is the first day high, sabi nga ni ano. Apa. Anong partner ang namamatian mo kang enot?
Or namatian mo kang enot na first day of classes. Ara mo, nainutan mo sana ako kan hapot. Ha? Nabasa ko na dyan eh. Sabi ko, aputo na ako ni Kuya. Nainutan mo ko sana ako kan hapot mo niya na pagkahapon. Ha? Iya ba lang kada no? Ang feeling kan sarong estudyante na mabalik eskwela. Ara mo, depende yan sa kung anong level or grade level o kung anong grade ka na or college ka na, high school ka na. Kahit to, si Kuya kan grade school, sabihon mong grade 1, grade 2, grade 3, hanggang mga so mga elementary, pigapod baga kayo ito ang grade school, elementary, Yes. di ba? Kaya pag magka-areling ka baga dyan, mga anong mga pangaral, halimbawa, Rawis Elementary School. Araw ka okay. Mga elementary ang yaon dyan. Ha? Iba ang Wala nang iba. ang pangmati ko kay ito, partner. First day, ang primerong aldaw, kikurab ako. Oo, kasi Kikurab. Nata. Kikurab ako ta. Ang pangmati ko kaya kay ito, every time na first time. Kapag first time, dipisilan first ang day, first. first time, first day, kikurab ako kaya kasi day ko aram kung ano ang mangyayari. Yes. Pero pag nahiling mo na sa dati mong kaeskwela, uy, digdi ka na sa kataning ko. Wow. Taning na kitang duwa sa eskwelahan, sa Tukawan. Ang seating arrangement, pigigibo yan, mga Second day or third day na. pakalipas na kipirang aldaw. Depende baga yan sa apelido mo, Tama. alphabetical order. No? Kikurab ako kaya kasi di ko aram kung ano ang pulisiya sa laog kan classroom, pag mga elementary ka pa, no? Kung ang mama maestra mo maisog o kung sumabuot ang maestra mo. Yes. Diba? Pag elementary student, araw ka yan. Or, minsan, may halo, mixed emotion yan, partner. Kikurab ka, minsan maugma ka, tabago sa sapatos mo, Opo, yes. bago sa bag, Sa mga gamit, diba? bago sa mga gamit mo sa pag-eskwela, no? Kumbaga, pribilehiyo kan sarong estudyante na pagbubukas kan sarong school year, bagoan sa iyang mga gamit. Correct. Pero it doesn't mean nakaipuhanan na bago. Oo. No? Sa panahon po ngunya na madidipisil po talaga ang buhay-buhay, dipisil ang buhay-buhay sa mga estudyante na medyo nakakasabot na, sabuton ta po sa tuya ng mga magurang na nadidipisilan or mga dipisil man talaga magbakal ning bago. Oo, Gabos. especially. Lalo na kung dakulon ka mong magturugang. And halangkawan na din ang mga presyuhan baga kasi ngunyan ka mga educational supplies. Oo. Naramduman ko sa kuyang esposa. Nag-istorya. Okay. Tara makal kami gamit. Ako ngaya ka ito, day ngaya ako nakabakal ngaya kibag na bago, na worth ngaya rinibo na bag. Opo. Katudang panahon. Kang enat parang siguro 100 to 200 pesos lang. May bag ka na. May bag ka Ang na. yan ang bag mo yan, 1,500, 2,000. Depende sa kung anong brand. Tama. Sabi niya, kaya ngaya, day nga ako nakabakal, pero ini ngayang duwa, gusto pero ngayang bago. Yes. Oo. So, kung igwa ka man sana, di, bakalan mo na. Sabi ko man, paano kaya niya ako? Dakulon ka mo kayo ito. Dakulong kahati. Dakulon ka mo kayo ito. Kung ikababakalan ka, sabihin mong manang ribong bag, 8 ka mo, sa bag pa sana, 8,000 na. Lugi naman si mama and papa, diba? diba? Siyempre, babakalon mo, so, saro, so iba na magkakos ng inggit sa Correct. laog kan pamilya. So, araw kaya. So, araw ka ng pangmati, partner, pagka, first day, no? Pagka high school ka naman, excited ka na sa first day. Excited ka na sa first day. Number 1, mahiling mo na naman sa crush mo na maestra na na estudyante. Diba? Arawan mo tulos kung kaklase mo ba? Oo. Or anong section, Oo. diba? Tapos, kumbaga excited ka talaga maglaog sa eskwelahan, kung anong section ka baya, kung sisayan sa imong makakaibanan sa classroom, kung sisay-sisay, di ba? Upon enrollment, maaaraman mo na kaya yan eh. Yes, correct. Tapos,
yun na, so mga bago mo, siyempre pag may bago ka, paumaw-umaw ka man ngayon. Tama. Bago ngayon sapatos ko, so nagsisiwik-siwik pa ngayon sapatos ko. 'Di ba? Kung black shoes man yan, nagkikintab nga, pwede ka magsalming sa black shoes mo. Tama, Excited ka talaga. Ang iba man partner, pagka medyo day pang bag, Anong day dara? pagabos, Wara lang. masabi, day na mo na ngaya kumalaog. Oo. Marilinig pa man sa nangay. Yes, oo. Usually, Day pa yung nga baga, tapos ano, brigada. Oo, usually Brigada yung baga, pag day patapos, day pa ngaya ko muna malaog, marilinig man sa nangayayan. Pero, day ta po pag-encourage yan sa tuya ng mga estudyante na day maglaog for the first day, mas magayon po na napupunan ta ang sa tuya na pag-eskwela sa tamang panahon. Diba? Correct, At least oo. maaraman ta kung ano ang mga advices, maaraman ta kung ano ang mga announcements, tangani na ariglado ang pag-eskwela ta. Tama. Oh, and sumod din partner kang estudyante na kapag klase bagay sa pagpuon kang kralasihan, at least may pinuunan ka na, 'di ba? Correct. Looking forward ka na matapos mo Correct. sa school year, Oo. 'di ba? Sabi nga sa may mga kasabihan baga na napunan mo ning tama, napunan Yes. mo ning tama sa panahon, tama sa aldaw. Kung 29, 29, 29. bako 30, bako 31. Oo. 'Di ba? Yes. Okay. oo. So, although pasadahan ta sa mga estudyante na dai masyadong nakukuha, so gusto din na pag-abot sa mga gamit, no? Maray pa ngaya uto, so kapitbahay mi, namakal na ngaya kan gamit, areglado na ngaya gabos na Areglado. gamit, bago gabos, bagong bag, so usul-usul pa, bagong sapatos, makinangon pa, bagong Yes. medyas, halos gabos, bagong pormada. Kung kasumbago partner, may nag-agi man ako digdi sa Kabaangan. Kabaangan National High School Oo. yan. Digdi diba sa may Sampangan, dyan lang sa Oo. may luwasan ta. Yeah. Oo. Igwang sarong nanay na naghatod kang sa iyang aki. Oo. Nadara siyang payog. Tapos Oo. nakapangharungon talaga, nakachanelason. Tapos, kaiba niya sa aki niya, Oo. naglakaw sinda. And sabi niya, so gamit da akang aki niya, bako man haros gabos bago. Oo. Kasi nailing ko nga din partner na nakachanelas din sa aki. Di ba? So parang sabi duman kang nanay, mas yida bako bago ang gamit kan sa iyang aki. Tig push niya na maglaog sa paglasi ang aki para sa edukasyon talaga. Yes. Di ba? Yes. Pero nailing ko duman sa mata ni nanay, so parang day mo aram, day mo masabutan. Kasi para ano so feeling mo partner kapag day mo na afford, so needs Ara kan sa mo, imong saro mga yan aki. sa pinakamakulog na pangmati kan sarong magurang na dai mo maitatao so Pangangaipo. pangangaipuhanan kan aki. Although that ano yan bako man siya need na so dapat baga Dapat. na bago. Dai mo man maiira ka sa aki mo kasi dai na aali sa society ta ang comparison, Yes, oo. 'di ba? Correct. Day naaali sa society ta ang comparison na ini nga ya. Minsan kita baga ini ang saro sa mga pangit. Saro sa mga pangit na ugali ta, especially digdi sa Pilipinas. Nagbabase sinda sa looks. Tama. Nagbabase sinda sa looks. Pagka daing bago, luma, or can't afford na magbakal ang magurang kan sarong aki, garo nababasta-basta. Yes, oo. Nagigilid, di ba? Dai masyado tulos, kumbaga natatawan partner ning chance na hilingon kung ano ang kakayahan kang aki. Kasi Correct. nahiling na sa looks, di ba? O yan na nga, diamond nga yan. Kumbaga nabubuli lugod sa aki. Yes, oo. Di ba? No, napansin mo din, kadaklan baga ng mga nabubuli baga partner sa mga aki na. Sa mga daing bago. Oo. Sa mga sarong uniform, sarong set kayo uniform nila, good for 5 years. Di ba? Oo. Minsan may tsinelas na luho. Yes, oo. Pero iyan ang ilingon ta sa ibong kumbaga yan pigapod na silver lining na bako dahilan an sabi baga kang kadaklan bako dahilan an kahirapan or an pagtios sa pagkakaigwan ng edukasyon or Yes. tamang edukasyon para sa mga aki, no? And kaya sa mga magurang mamamatean nindo ang kumbaga
kairak man kan aki ko daing bago. Kairak man kan aki. Pero wala kitang magigidi mo. Pasabot Yes. na sana sa mga aki. Oo. Kita man naman kaya magbakal ning bago. Day man kita mang mata. Diba? Yung baga. O digdingay sa inutan ng aki ko tabago ang uniform. Uyan nga yung aki mo. Uyan nga yung uyan nga yung ano, Warang bago. uyan nga yung luma na nga sa likod sa nangayaiyan. Yes. Diba? Tama. Oh. Parang ano baga? Pangit. Pangit. Kaya naman dapat kumaga pantay-pantay ng Oo. partner, di ba? Kaya iba-practice bagi sa mga eskwelahan sa tamang sorry pag-uugali. tabi sa terminolohiya na pangit. Pero bako man kaya magayon talaga sa pagiling-hilingon Oo. na porket daing bago ang sarong aki. Isi-set aside mo lang siya. Yes. Malay mo yan ang matauning award sa eskwelahan. Tama. Diba? Correct. Oo. You So, do not judge a book if you are not a judge. judge. Diba? Maging judge muna. Oo. Okay. Kaya sa mga magurang man tanganing dai kita na masyadong na-feel bad, no? Pag-arog makaaning ralaogan na kan eskwelahan. Taman ki effort. Tawanan ta ki effort na ang aki ita magkaigwa ki something. Yes. Na oo. dai mawawala so magagamit niya sa eskwela. Tama, oo. Anyway, halawig mambagang panahon man sa pigatao sa mga magurang partner Correct. para makapagpreparar. In fact, sa mga darakula man na mga aki, sa mga medyo nasabutan naman su sitwasyon na mapagal, no? Di kita magpadara duman sa mga Yes. classmate ta na may mga bago. Kung ano ang kaya kan magurang ta or kung ano ang kaya mo, okay na ito. Maging proud manggiraray. Bawian mo na sana sa grado. Tama. Di ba? Bawian mo na sana sa grado. Yes. Kasi bako man so bagong bag, bagong sapatos, bagong medyas, bagong uniform ang nagtataon ng grade sa estudyante. Sa performance man giraro Correct. yan. Maski sa balon, da yan Correct. nahihiling, di ba? Okay. So, ayun. Saro ito, so pangarugan ta partner si nanay kang kasubago. Na Oo. proud pa din. Tsaka Yes. maski daing bago si aki niya, tighatod niya sa eskwelahan. Correct. Di ba? So, kamusta unta naman sa mga first-timer? Sa mga first-timer partner na mga estudyante, sa mga magurang na first-time ninda na mag-atod kang estudyante sa eskwelahan, ining mga kinder. Or ano pag yan? Preparatory? Oo. Iyo ata. So sa daycare, di ba? Daycare Kartilya. daycare student, no? Oo. May kartilya pa ngunyan. Wala ano. Daycare na. Daycare na. Yaon dyan talagang kung 2 oras sa eskwela ka na mo for the first, second, and third day, mabantay ka talaga. Oo. Masirip ka duman sa kanto. Masirip ka duman sa classroom. Bintana. Tapos so, aki mo, dahil man mamatanong na dahil ka nahiling. Yes. So, pang mga primerong aki, sa mga pigapod kayo itong kinderkain. Di ba? Di pa man mababayaan partner kang mga magurang sa mga aki Oo. na aragdaan. Kinderkain nga ka ito. Malaog sa eskwelahan. Makaon man sana, tapos makawat. Yes. Usually, yun man talaga yan. Opo. Develop lang so social skills ka na aki. So, kamara. So, makihalubilo siya sa tao. Tama. No? Oo. No? Yeah, So- sakripisyo talaga sa mga magulang niyan, ano? Na sa mga aki umalawag na sa school and then excited man, no? Bilang sarang magulang na so aki ko nagpupuo na mag-adal. Parang magayonan sa pagmati na tighatod so aki and then nahihiling mo na nag-participate na partner so aki mo na nagtaas ki kamot. Oo. Nag-ano. Diba? Uy, matibay nga mo. Iyo, diba? Matibay nga so aki ko. Garo nga potential ngayon na maging honor student ngayon Kinder pa sa nga, cum laude Kung na. din. At least may paglaom na, Oo. di ba? Yan Good luck tabi sa gabos na mga magurang estudyantes. Sa gabos sa mga maestra, maestro. Tangon yan po. Puuna naman po kita kan sa tuyang eskwelahan. Ano? Tapos mag-ingat po kita pasisiring sa satuya na mga eskwelahan. Pauuli sa satuya na mga harong. So mga dapat niya tong tandaan day tabi paglingawan sa mga magurang tabi day tabi paglingawan na ano po sa Bicol kan paalalahanan partner pagirumduman ang mga aki kan mga do's and don'ts so mga dapat asin mga day dapat nagibuhon most especially partner ang pagbalyo tabi sa tinampo ang pagbalyo sa tinampo
Kaya ngunyan magayon ng maugmahonan puso ko, partner, na ang mga eskwelahan na sa gilid kan tinampo igwaning pedestrian lane and igwang nag-a-assister na mga public safety officer, police, or Police. barangay tanod. Yun nga ni diba? partner ang kinagayunan ngo niyan kasi kumbaga naka-focus ngo niyan partner so mga otoridad sa pagsiguro kang seguridad ka mga Safety. estudyantes, mga magurang and nahiling ta talaga partner sa lalo na sa mga terminals or transportation hubs since sa mga places of convergence talagang rayaon duman. So saludo man kita partner sa Philippine National Police, Correct. diba? Alright. So, congratulations, Tabi. Ano? Okay, sige. And then, ano nangyari ka tong sunadismayo? Nadismayo. Nahiling ko kanina si Baka dahil namahaw. day pa tigpalawas partner pero ang nagdara sa ospital ang nagbitbit si Provincial Director Provincial Director Police Colonel Julius Nuevo Toom. Salamat, Tabi, Director. Siya talaga partner sa nagbuhat. Siya Oo. nagbitbit kang aki hanggang hospital. Ayun, the best man si Salamat si ton, PD. Tabi. Speedy, thank you very much. Si PD pa talaga ang duminalaga. Yan ang PD. Yes, Ah, yan dapat ang PD. alertado. Dahil pwedeng isusugo mo pa sa iba pag kaya mo man sana. Oo, diba? tama. Saludo, Tabi, kita sa Satuya. Sa mga magurang, tangani. Di madismayo Oo. man. Papamahawon ta mga estudyante ta. Oo. Papamahawon ta. Yes, oo. Diba? Maski maluto dyan, tapos maluto talaga dapat, no? Maluto, tapos gulay. Basta may laog ang tulak kan aki. It's a must, Tabi, mga tugang, sa mga magurang na papamahawon ta sa tuyan ng mga kaakian bago po maglaog sa eskwelahan. Correct. Oo, para makalikay sa mga arugay partner na insidente. Though di taman aram kung ano talaga si cause pa kung natin ito partner na dismayo. Pero parang sa rito sa mga pagirumdum sa tuya Correct. sa mga parents na papamahawon talaga ang mga Papamahawon ta ang mga Malaya aki. kung baga sa pagmati partner. Buda, Kita nga ni bagang gurang na. Aramo, pagday kinaon, malaog ka sa eskwela, nakakapatal. Yes. Ora ka man, di ka man ma-active na mag-participate, 'di ba? Grabe nga grabe nga yung mga terminolohiya ni Kuya ako personalmenteng pangmati ko, naagihan ta naman yun, naging estudyante man kita sa buhay ta di ba? Pag gutom ka, malaog ka sa eskwelahan, dahil man naglalaog ang leksyon sa brain cells ta. Di ba? Parang useless lang ang Oo, gumaka. nadadangog mo, namamati mo sa teacher mong nagtataram, pero mapagalon i-digest. Mura sa focus mo, partner. Oo, mapagalon. Piriton mo man na intindihon ang pigsasabi, day mo na iintindihan kasi ito palan, gutom ka na. Oo. Or gutom ka. Ang nasa isip mo, pagkakan. O maski day mo tig-iisip na gutom ka, in reality, gutom ka, maluya ang pagsabot. Tama. Kaya kung kamo po medyo na dahil nindo nasasabutan ng mga bagay-bagay, baluado nindo kumaon kamo. Yeah. Baka kung sakali na mabandigest niya to, no? Yes. Siring man po sa mga estudyante, no? Saro po yan sa sikreto kansarong estudyanteng aktibo sa eskwela. Basog dapat. Basog. Oo. Mapalaog sa eskwelahan. Healthy. Oo, basog. Bako na basog pag uli, Oo. dapat pagpasiring pa sana sa eskwelahan. May panglaban ka na. Correct. Okay. Basog ka na. Yes. No? Yun. Okay. O sige. Hello muna partner kay Kuya King Reginaldo. Pa-shout out da partner listening sa Bangkerohan. And si Chit Ate Marina hapon po. Pa-shout out ang pamilya ate kang Izdansa. As in advance happy birthday sa iya da partner na agom na si Joey Ate. Okay, salamat Tabi. Okay. Thank you very And much. si Kuya Eduardo Ray Ramoso watching. Good afternoon. Okay, so ngayon naman po mga tugang na panahon na naman po kan kralasihan, ano? Sabi nga ni kan bandang kamikasi first day high. First day high. Ano daw ang mga bagay na dapat niya tong pag-andaman or mga bagay na dapat niya to nahihanda? Tanganin na dahil kita magkaigwa or mabawasan na sa tuya na problemang hahampangon sa mga masunod na aldaw, may kinaaraman sa pagpa-eskwela kan sa tuya na mga aki. Diba? Okay. Taang pagpa-eskwela, bako lang baga basta-basta. Oo. Dapat may preparasyon. May preparasyon. May plano man pala dapat. Kung may plano ka mo para sa futuro at may plano man kita sa mga akita sa pagpa-eskwela kan akita minsan mabibigla kita
Ay, igwa pala ngayang arog kay ni. Okay. Day ko ngayon na iandaman ta na tabi mga tugang. Yes. Sa mga magurang tabi dyan, lalong-lalo na sa mga first time na mga magurang. Magpaklase. Oo. Parang part yung sinasabi mo na kapag nag-prepare ka for the first day, dapat sa mga masunod, igwa ka pang mga ongoing Yes. preparations. Day po yan napupunta sa sarong aldaw lang. Opo. Sa mga masunod na aldaw, kay po niya itong andaman. Okay? Mabalik kita mga tugang. Sige. Sa mga magurang dyan, specialmente sa mga first time or sa mga dati ng magurang, baka may day kita na gigibo. Kaya minsan, nabibigla kita sa mga pigsasabi kan sa tuya na mga kaakian bilang sarong estudyante. Mabalik po kita mga tugang. Oras niya to alas 2:31. An oras hatod sa Indokang Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrex-cited Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity In as fast as 5 minutes. Igwa ako mi certo na visto mo. Si Jessup Salceda ang kaibahan mo. Nakul na patunayan na matean ang serbisyo. Ang progreso pinapulos na ipapadagos ni Jessup Salceda. Serbisyong may puso, yan nga si Jessup Salceda. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Nagtatabang na poong baga ito. Sinda kita ika ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang yan ako Bicol lang sa puso ko. Ibang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaikwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hovenesan yan. Ang AKB Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? O rin na po mga tugang, sa mga magurang na baka day pa ka muna kahanda kan Porque sabes que te quiero. school days, no? Sa mga gigibuhon, kaypuhanan, asin mga paghahanda sa pag-eskwela. Ano man niya kuya, nagpo na ngayon sa eskwela. Mapuon ka pa sa Mataw ka pala kani. ngayong tips. Pero baka dahil po nito nagigibon. Sabi nga ni baga sa pamilya, pag-abot sa pag-eskwela, ang magurang ang punong abala. Yes, diba? oo, partner. Punong abala. Ano nga ni sa Bicol ang punong abala? Pagkalo ng ibikol kay ang punong abala. Punong abala mo na sana. Ano yung mga dapat na siguraduhon? Databi mga tugang kan ni mama kasi papa. Dapat da arigladuhon ta po ang gabos sa eskwelahan. No? Okay. Arig number 1. Dapat daapalan. Igwa kita ning pang tuition. Kung Sa mga college oo, students. kung nagpapaadal po kita, dapat da ay isabay ta po mga tugang ang pang tuition. Isabay taan ngunyan sa mga babayadan. Opo. Bako lang sa mga due date. Madagdagan sa Juna, sa due date. So tubig, kuryente, so internet nindo. So iba pang So bayadan. utang kay pade kasi madi. Oo. Idadagdag da po mga tugang ang pang tuition. Yes. Tapos ang schedule kan pagbayad kan tuition. So petsa mismo. Yes. Tangani na maiwasan ta, so promissory. Oo. Nauso man bagayan partner na kapag dai pa man talaga afford kang magurang, magbayad ka Promissory. tuition, promissory mo na Promissory. para makalaog ang aki. Garo diba? makulugon man kaya sa payukan estudyante na laman ikaso primerong fan kan promissory note. Kumbaga, kaya mo nang Kaya mag-ibon mo. ng promissory note maski nakapikit. Yes. Diba? Natuom mo na. Oo. Uyan na naman yung sa mga promissory. Aram na kan registrar. Oo. Tuom-tuom na. Oo. Usually, ika na itigahalat. No? Nangyayari Oo. dahil yan, tabi. Partner, nangyayari dahil yan pagka daay preparado. Di na paghandaan kimaray kang magurang. Oo. Diba? Yes. Maiwasan man ka na aki na mag-promissory note. Tama. No? So dapat so pang tuition isiguro, no? Ilista da po gabos na mga kaipuhanan. So kung dati partner naglista na ka mga school supplies na gagamiton, ano pang pwedeng ilista? Dakol. Pag sinabi ka na aki mo, kaipuhanan mga project nga ilista na. Diba? Okay. Tabinsan, mas maigos man kaya baga bilang sarong estudyante na nailingan mo ning suportaan magurang mo na so project mo ngayon na ngayon sa project. Tama. Diba? Ihigusan man talaga ang mga aki. Diba? Listahan. So, ano yan? Mga bagay-bagay. And then, academic calendar na nagsasabi kan gabos na mga importanteng petsa sa bilog na taon, lalo na databi iningon niya. Oo. And sa orientation, di ba? Usually, ang mga eskwelahan nagka-conduct talaga sin the partner key aldaw para sa orientation sa mga magurang. Ano nga ito? So, apo duman? So, PTA. Yan, PTA. Pagkatapos kang PTA, Parents and Teachers Association, Yun. igapakan ki GPTA. Ano naman General ang GP? Parents and Teacher Association. Kasi may classroom PTA yan. So, mga kaklase lang kang aki mo sa classroom. Opo. Tapos, so bilog na eskwelahan. Ito ang GPTA, Ayun. General Parents and Teacher Association. So,
asahan ta na po yan sa mga masunod na daw mapaapod na tabi si teacher kan meeting tungkol sa PTA. Yes, okay. Oo. Dapat kapag nagpaapod partner, Present. Oo. Kung gusto mong maging gubaga so aki mo medyo okay man sa pangmati niya pag-eskwela. Suportado kang Tandaan parents. sa pagpa-eskwela kay aki bako lang tabi so aki ang kaipuhan pati kita may ano kitang mga magurang may participation pag-abot diyan, no? And saro pa partner kay puanda ini ang pinaka saro sa mga pinaka-importante. Ihanda ang budget kan pamilya para po sa eskwela asin sa mga aki. Tama. Sa pag-eskwela ninda. Ano na mga budget na dapat na handaan ta? Aside kan tuition, so sa balon. Okay. Diba? Tama. So balon, yun ang paborito ni Kuya Nald kay to. Balon. Pag nag-eskwela, balon. Diba? Kaya sabi tabaga ka sa bago, dahil dapat pagutumon ang aki. Diba? Correct. Balon and then so pamasahe. Correct. Oo. Sabi nga ni da, bako kalaw-kalaw da at tabi ang mga tugang magpa-eskwela. Magastos po kita mga tugang. Mga padaba niya tong mga magurang, di ba? Gastos ang tabi ang pag-eskwela. Kaya data po itaong ubos sa estudyante sa mga akita so responsibilidad sa eskwelahan. Tama, oo. Takita ang Free may tuition naman ngayon mo yan. po. Di kita pwede isipon partner na parket free tuition. Dahil ka nang gagastusan. Dakulon manggirare, miscellaneous, Imagine mo pamasahe, imagine mo subayan. pamasahe oral daw. Oo. Mamirana, bata din nagbababa ang gasolina. Oo. Pag din nagbaba ang gasolina, dahil man mababa ang pamasahe. Di ba? Okay. Puro price hike, daing rollback. Di ba? Tama. So, saro yan sa mga dapat na ipag-budget na. Budgeton. Kung day kaya kang budget, may mga bagay garo kitang pigigibo sa buhay or pigbabakal na dahiman kay puhanan na i-prioritize. Alion ta na ito, i-convert na naman sa pamasahe ka na. Diba? Okay. Isakribisyo na muna, sabi nga ni Ibaga, diba? Okay. Sa partner sa TikTok, may example ka sa bago na ika mismo nag-iba ka sa pagbakal ka mga school supplies. Importante pala ito na kaibang aki din. Naiiling man kaya so kapag dagdag igos man sa aki partner pagkaan mga gamit sinda ang nagpili. Ako kaito kan aki ako. Nakapamili ka? Maartihon ako sa sapatos. Wow. Siguro niribo talaga ang ang presyo kang sapatos mo before. Sa disenyo kan sapatos, tandaan ta po mga to sa mga magurang. Pag nabakal ka mong sapatos kan aki nindo, so at least gusto man lamang kan aki. Yes, oo. Taka to, may pagka-trader kaya si Kuya ay bilang aki. Pagka-trader. Pag di ko gusto ang sapatos ko, madali yun maraot. Gusto mo palitan agad. Oh. Yung pala ng technique nung parang bago agad. Riraudas. Riraudas ang sapatos. Pero pagka gusto ka naki mo ang sapatos niya, okay. Atamano niya yan. Siyempre, itong tabo niyang maraot. Yun, lalanganan. Lalanganan, Yes. correct. Atamano niya yan na dahil maraotan sa iyang sapatos. Iingatan pag mo dahil rin niya gusto, raraudason yan. Sabihan taka mo. Balat, isusuong yan sa tubig. Mas idaiman pwede. Tanganing ngayang mabalyuhan na. Totoo, somehow totoo yan na. Rauton tanang yan. Tanganing mabaguhan na. Oo. Diba? Nangyayari yan tabi mga tugang. Ano? Saro pa mga tugang. Kay puwanan ta pong asikasuhon da sa mga documents. Dokumento. Sa mga pigaagad, oo. Kaya baga partner, igwaning oplan balik eskwela kasi sabi kang DepEd, dumanin na pigikater sa mga kaipuhanan pa sa mga papers na agadon sa mga magurang for the enrollment. Birth certificate. Tama. Diba? Yes. Birth certificate kanaki, so form 138, 137. Wow, tuom. Diba? Talagang daddy. Duwa man sa yan. Form 1, class card. Diba? Yun. So, okay, kay puwantang i-provide ini, dahil ni sa mga bagay na hahagadon kan eskwelahan sa pagpa-eskwela kan mga aki. Lalong-lalo na kung kita po nag-transfer
sa eskwelahan. From one school to another. Yes. Diba? Okay. Dakulaw nining bagay na mga papeles or dokumento na kay puanan na ihanda kan mga magurang. No? Opo. Sa ron pa partner, dapat pala ibahan taman ang mga akita kapag mapalitrato or ito bagang for ID pictures. Correct. Nata daw partner, nata kayo puhan ang magura. Di ba pwedeng ika na, kaya mo na iyan, di ba pwede? Saruan sa mga exciting part bilang sa mga estudyante ang pagpa-picture sa magiging For ID picture niya. Okay. Minsan may mga posing bagang mga aki talaga. Di ba? Baka mag-posing kang araw mo sa mga nauusong kamo na. Ano araw kaya? Oo. So magurang mismo ang maturo kung ano ang dapat. Supposing. Minsan, okay. baka umagayon ang nakukuha na mas magayon na kung ang ID baga kaya minsan gigibo mo ang nagaro remembrance. Correct. Oo. Dapat formal man. Oo. Ang mailing mo pakaposing kang mailing mo na high school ka na nailing mo pa sa ID mo kang elementary. Garo magayonon man talaga. Anong example kang partner kang ID picture? Na Paano ang 2 by 2, 1 by 1 man sa nagaro iyan. Oo, pero paano ang So tultulod ka baga baka man garo ka sa wanted baga. At least tultul ka. Bako ka man sunawa wanted na may garo ano ang may kapot kang placard. Oo, may case number. Tapos bako man sa padya form. So sa eskwelahan. Posing kan pang pa-eskwela. Tama. No? Okay. And sabi man dapat ihanda ang gabos na sa mga binakalan tanag bakal baga party ng mga school supplies. And then weekly iyan. Oo. So mga gagamiton kakaunon babalonon kan mga estudyante. Bako lang ini sa first day, di ba? Tapos pag abot sa mga balon databi pag ulay-ulayan. Bako na so balon na Lunes hanggang Biyernes mauumay anaki, di ba? Dako ka na pwede mong makuha sa internet na ano pud kini na paagi kung paano mo magkakaigo ng variety ang ang pagkaon, no? Ang saro sa mga mapagalon pagkaaga partner, pag mapukaw ka na kad mga aki. Ayun. Ali baga sa bakasyon, lamaw. Oo. So ngunyan, baka pati ka magilamaw. So dakula na bagay na may alarm clock databi kita sa harong. Yes, opo. Alarm clock. Okay. And syempre magbugtak. So tigsabi mo kasi bago partner na dapat magbugtak ning organizer. Yes, and calendar sa laog mismo kang harong na kung sain madaling mahiling. Dahil kitang mamimiss. Tama. Diba? Lalong-lalo na kung PA Day, ang kaipuanan mong ipasulog sa akin mo uniform pang PE. Baka nasa kita nagbalik pa kita. Ay PE pala ngayon yan. Di ba? Tama. So dumanday ilista partners sa mga schedule as in importanteng okasyon sa mga school events dapat man na atindiran ka mga magurang nakabugtak man and kaipuhan sa eskwela partikular na ang after school activities. Tapos pag abot na sa harong, mas magayon da po mga tugang sa mga mama and papa, mga mama, mga papa, mas magayon databi na igwa kita ning certain place para sa mga aki, para sa pag-adal ninda. Ano ba kayo itong gigigibo kang pandemya? Okay. So, igwa bagang na feature kita digdi na garbahay eskwelahan na magkakaigwa kita ning certain place sa sarong harong, sa harong ta kung sain kung maadal sinda, duman lang sinda. Oo. Aro kang yung kay Sir Wilbert para niya narumduman mo. Yeah. So ngani na nasiset sumud gan aki na pagyaw na ko digdi akong ibang iisipon, di ako maisip kan kawat, di ako maisip kang kung anong nangyari sa lawas, maisip lang ako kang pag-eskwela ko. Yung manangad partner kasi pag wara ka sa sarong lugar na may TV or may iba na pwedeng makakapagtaos. Distraction bagay yan. Distraction. Wara mang focus is sa estudyante or sa aki talaga. Ang number 1 na distraction tabi sarong ang television. Tama. Sundan yan kan cellphone. So pagkakanta. Pantuloy na sa ang ref. Pantuloy na sa ang ref. Taminsan sa ref, yaon dyan sa mga masiram. Tama. Diba? Okay. And yun na yun so papractice yung tada po mga tugang ang daily routine sa mga araw ganing panahon na minapuon pa sa nakita kan eskwelahan. So anong oras ka mamata, pagkamata anong gigibuhon, pagkatapos anong gigibuhon kan aki, sunod-sunod na yan na magiging practice ta for the whole
for the whole school year. Daily routine. Okay, tama. Oo. And kasabay kang routine na iyan, dapat rumdumon taman na bisitahon taman ang sa tuyong mga ako iseskelahan, di ba? Yes. Di na kita mag-alat na papo na kita kang maestra tapasawayan so akita. Na-experience mo ito? Day pa. Mas tultoy Garo ka mangyayari, pala. Tultulo na ko kan aki ako. Paborito kan mga teacher. Nailing ka palang, oy. Masunurin kaya akong aki. Tindahan daw ngayon ng taldis doon. Tinindaw. Pero kay kuya isubenta. Di ibinalik. And syempre, dapat pala mag-relax man ginalay Relax kita. man kita. Okay. Dahil pag stress an sa diritan, ay, ngaya, mapagalo niya magpa-eskwela. Garo lugod nagiging magabat lugod sa pangmati kan aki na nag-eskwela siya. Yes. So, pag namati pati kang aki na stress sumagurang, stress naman sa aki partner tayo yung nahiling, di ba? Yan tabi ang mga dapat na paghandaan tabi mga tugang kan sa tuyang mga magurang o kitang mga magurang sa panahon ngunyan na malaog na puan or naglaog na ang puo na puan karalasihan. Di ba? Okay. Pero masiramon magayunon sa pangmati na magbalik sa eskwelahan. Ano daw? Kamusta daw? Makamis din, no? Kamusta daw sa mga naggraduar na? Ano? Kamusta daw sa mga naggraduar na daay na sinda mabalik sa eskwelahan ngunyan? Ano na ang sa indong pigibo sa first day of classes ko kang inot much money ngaya ko ngunyan na dako na kaya nako akang bakasyon na kwarta. Ano daw ang pangmati ngunyan kan mga nakagraduar na? Day na naglaog sa class. Pero sa iba ko ngaya kuya ay di ko ngaya aram ang gigibuong ko pirang taon ngaya arog kang kanang pigigibo ko pagkaralao ka na ngaya ay na ngaya ko pagpigisi pasiring na ako sa eskwelahan ngunyan ano na, di ba? Makapanibago din. Dako lang ang mangyayari or gigibuhon na adjustment sa buhay partner. So iba atake da kang si Punks. Yung separation anxiety. Na so dating pigigibo ninda very different na ngunyan. Yes. And di mo na mahiling sa mga classmates mo, sa crush mo. Naguli diba? na sa Masbate. Nasa iba nasa nagbalik na sa isla. Di mo naguli na sa Catanduanes. Hanggang ano na lang kamo for Facebook or social media. Diba? Pailing-iling ka na sa Facebook. Di ba? Pero ganun talaga ang life. Diba? Kay puhanan din. So, para sa growth kan sarong tao. Yes, So, good luck sa Inda. And for sure, ang iba sa Inda, baka na first day of school, first day of ninda partner sa trabaho ninda. Malay mo, di ba? May trabaho na agad. Yes. Congratulations sa mga nakakuha na tulos ding trabaho right after kang graduation. Yes, so, yan po once again, sa mga magurang, kay puwantang tutukan ng pagpa-eskwela kan sa tuya ng mga kaakian. Ano? Tangani na pagka nahiling da po mga tugang kan mga aki na suportado sila kan sa indang mga magurang sa pag-eskwela, mas lalong iigusan, partner, ang mga kaakian. Yes, alright? Okay. Di naman kita partner sa ang bago aramon ta kung ano ang Love for All Caravan. Uy! May bago! Bago? Anong bago? Ata may bago. Ano nga ning bago? Uni ang bago. Mas pinakusog kang Department of Health Bicol and sa indang health advocacy sa paagi kang Love for All Caravan. Sa paagi kang Health Promotions Unit as in provincial DOH offices, narealisar ang Love for All Caravan sa paagi kang o sa probinsya kang Sorsogon. Inisarong bagong programa kung sa inaanghensya nagbubugtak ni mga facilitated health booth para mapromotir ang health literacy sa paagi kang healthy behaviors para maprotehiran ang mga Bicolano sa manlain-lain na helang. Composed to yan partner kang advocacy materials na naoning shirts, stickers, notebooks, ballpen, foldable fans as in free coffee. Padagos man ang pag-enganyar sa gabos na pahalagahan ang 7 priority areas of health promotion. Ang 8-point health action agenda para sa ma-achieve ang bagong Pilipinas na may accessible, affordable as in quality healthcare for all ngunya na kralasihan. Love for All Caravan. Bako po love na pagkamo. As in love. Laboratory. Laboratorio. Correct. Love for all. Pero, igwaning love. Ining love na ini. Pagkamo at pagpadaba sa gabos. Sa
manungod partner sa pag-ataman kan sa salud. tuyang salud. Most especially sa mga kaakian, So, diba? tamang-tama ini partner kasi ang pig-distribute ninda sa pagikaining Love for All Caravan, mga school supplies, bag, diba? May mga stickers na may Stickers. mababasa ka na mga may maukudan ka. Oo, mga health tips, health kung tips, paano oo. atamanan ang salud, Oo. diba? Sana all. Ini po ang bago. Yes. Love for All Caravan. Alright. Ay, naku, oras na naman pala ng partner. Adi, Oras na para magmerindal. mapamerindal ka na naman ka. Ani. Pero mananamitan ko na ang masiram na kape ni Kuya A ngayon na hapon. Ika ang mapakape. Mga kape na Alright. tabi ka mo mga tugang, ha? Madali na mag alas 3, 4 minutos na Yes. sana alas 3 na. Sana ready na ang sa inyong mga merienda. Ha? Okay. Okay. Sige. Si Bingban Boris da partner pabati. Uy. And si Marcelo Paloyo, good afternoon man. And si Madam Marie Condrado partner kang ginubatan. Salamat Thank po. you so Thank you much very po. much, Tabi, sa idog ako. Okay, sige na kay bata sa Lado Technical, si Kuya John Napoles, sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ako po, si Kuya A. Iniman si Jenny Mati Balyaran, mabalas sa pag-antabay, bye-bye. Sa inyong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Kitang mga Bicolano,